Madzulo abwino ndipo tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira mapulogalamuwa ndi Rainbow Pens. Mulendo wanga mpulogalamu iyi madzulo ano ndi olemekezeka bambo Newton Kambala amene ndi katswiri wochita business nthawi zinanso amachita ndale. Tikulandireni olemekezeka Kambala, mwatilemekeza kwambiri madzulo ano. Zomwe kwambiri Brian. Tikukumana patangopita masiku angapo dziko la Malawi litasankha boma latsopano. Munafika pati pa nkhani ya business? What were the challenges amene munali nawo? Brian, actually timakambirana ku office kuti mwina tingotseka business tisiye, ndipo timene uchita zimenezo mwina zaka zitatu zapitazo, koma chifukwa chokhala nkumaona anthu amene akupeza mwayi wa school fees anawo, zakudya, sopo, mchere, kuchokera ku business imene tikupanga, timalephera kuti titseke company. Koma tinagwirizana zoti ngati boma silisintha ndibwino tingotseka business chifukwa business zaka 5 zapitazi simatheka pazifukwa zambiri. Chinavuta economy sinayendesere bwino. Ifeyo business yathu timachita kwambiri za construction. And mostly timapanga za misewu, kumanga manyumba, ma airport, ma project ya madzi amene amamwa anthu, ngakhale masuwa. It's mostly company ya civil engineering construction. Okay. Ndiye kwa Mpaka construction. Kodi Nkaka ndi anu ya. Koma ndinayambisa ndine. Okay. Ndiye madziwa kuti ma business umakhozo yamba kumageza kuti business ikhala yanga. Ikamakula pamakama stakeholder ambiri. Okay. And stakeholder amene amavuta kwambiri mabanki umene makakongola ndalama. Ndiye tikamayang'ana timaona kuti company panotu yakhala somanya mabanki ifanye zikongole. Okay. Ndiye ngongolezo zikamakula ukakhala kuti bongo bwako bukira ntchito bwino, umakhozo ona kuti kumene tikulowera sikunanza kani kobweza ngongole. Okay. Ndiye nkona timakhala nkumakambirana kuti mwina tingosiya business kuti tabwezere anthu ndalama zawo amene tinabwereka ndalama zawo kuti iwo asaluza. Ndiye timaona kuti tikadutsa pa election nkuona kuti amene akuyendetsa dziko lino ndi omwewo apitiriranso, tinaona kuti sizitheka kuti company iti iphule moto. Sizikanatheka. Ndiye tinagwirizana kuti ndi bwino kuti tingosiya business. Koma chisomo cha Mulungu maona kuti boma lasintha. Kusintha kwa boma kwatipangitsa kuti ifeyo tikhale ndi maganizo oti business ikuzotheka. Maga tikaganizira kwambiri zimene zalankhulidwa ndi HE nthawi imene amalumbiritsidwa stadium. Alankhula speech yayifupi koma yopangitsa kuti anthu a business aone kuti mwayi woti ma business akuyenda bwino ukhalepo. Chifukwa cha zimenezo ifeso taganiza zone kuti tiyeni tivale malamba zikozotheka business yakuyipanga savage kupitiliza. Chifukwa cha mawu amodzi? Si mawu amodzi, koma nkhani yayikulu kwambiri imene alankhulidwa pamene paja. Anena monenetsa kuti DPP si DPP yakalecha. Amene muganiza kuti mulowera ku honeymoon muganiza molakwika. Panopo ndi nthawi yoti tigwire ntchito yothandiza anthu osati kuyika ndalama m'matima mwathu. Zimene zatipatsa chikhulupiriro choti ndiye kuti zinthu zikozoyamba kuyenda bwino. Chimene ndikupempha ineyo kwa anthu amene alowa mbomawa nkuti apeze njira yoti aonetsetse kuti amuthandize president uja. Fo ine ndili chikhulupiriro choti maganizo amene aja ndi maganizo ochokera mmutu mwawo a president. Ngakhale kuti ndikudziwa kuti akukambirana munthu akamapanga deliver speech ngakhale yokambirana ikakhala yoti Yesu maganizo ake ndi omweyo madziwika.
oyimadziwika mmene amalankhula muja kusonyeza kuti zimene akufuna ndecho pempha ikakhala kuti si yake kumadziwika amalankhula mochechema sizimapanga coordinate sizimaka coherent pa chizungu kuti matenda coherent koma mmene amalankhulira muja zimoneka kuti zili coherent zikusonyeza kuti munthuyu zinthu zimene akuti nazochokera mumtima mwake komanso ngati munaonetsetsa pamene paja nateka ka point kusonyeza kuti silichijaso nizotheka kuti analemba yekha amayipanga understand zimene akufuna kuti achite for this country zatipangitsa ifeyo ku office kwathu kuganiza kuti mwayi woti business ikozochitira ilipo ndipo ndakumanaso ndi anthu ambiri ama business amene akulankhula chimodzimodzi. Ndiye chinavuta ndi chani ndi boma lakale? Ndayamba nkunena kuti timapanga za construction ya mostly timati earth moving pa chizungu kukumba zima excavator zima dozer magreda matipa zimashini zimene zija ngati greda pa tsiku ngati munthu kugwira ntchito kuno bwino ulini contract zimagwiritsa ntchito 200 liters pa tsiku ndiye kuti ukhani magreda 4 ndiye kuti ufunika 800 liters ndi ndalama zambiri zimenezo zikasweka pamafunika ndalama zoti mugule maspares yake siyo cheaper kuno maspares wakusowa upita pa barrels kumene akuti dealer wa machine amene kugwiritsa ntchito ngati makatapira upeza kuti oloboti osayipeza chifukwa chani amanda kuti forex upemphe air ticket kuti upite ukagula ku South Africa ndalama ile ukugula kumene upeza so kutakuza kuti kuzokukupatsani $500 so sizingathe kugula spare part ndiye kuti machine azingokhala ndiye zinapangitsa kuti pakhale mavuto yoti olo munthu atakhala kuti atipatse business sizikuteka anthu amabwera madzachita mahaya timalephera kuwapatsa machine chifukwa chaka chinthu kakang'ono kamene kathyoka pa machine chifukwa chosowa kwa forex zinafika poti timakanika kuchita business chifukwa cha zinthu ngati zimenezo komanso mbali ya fuel imene timone nayo fuel yakasowa for a week ndiye kuti machine wasagwira ntchito koma ngongole kubanka kuchaja interest inali nkhani yovuta kwambiri ndimanena kawiri ndikamalankhula ndi anthu amisingo ngati yanuyi kuti ineyo ndevuzi kumoneka ivi chonchi simatenda kumukhalitsa koma zaonjezera kwambiri tizaka 5 zaka 5 zapita imvi yaonjezera kwambiri chifukwa cha stress. Oh, you were stressed in the past 5 years. Very stressed. Kumaganiza kuti anthu panipanga nawo bwanji. Nthawi zina timakhala mina 2 months asabasa salary. Kuti wapatse salary ndiye kuti uchite upito kagulitsa mwina nyumba pena pake. Ndalama zimene zolipira anthu. Ndiye kuti kanafika pososokera anthu. Ndiye ngona timakambirana kuti bwino mwina tingosiya business koma nkhawa imakhala pa anthu amene timadziwa kuti mwina sangapeze ntchito. Tinafika size yoti munthu akapanga resign kuti apeza ntchito kwina sitimapanga replace timampatsa ma blessings yathu kuti oyenda bwino kumene mulowerapo kuti apeze kamwayi uzakumbuka zakoka ngati utapezeka so ntchito kumene uratenge kono atenge munthu wina apita kuchoka kwa kampani kono inde kutantha zitafika kumene panga oh yes kutantha sagona ndi njala kumene mulowerapo pakapezeka kamwayi please thandizani anzanu waso apeze ntchito kumene chifukwa zinafika ndi tupotina komanso kuti upeze ntchito afuna kuti ntchito yakakupatsa akuti 10% ukapereka kwa iwo akuti ayendesere chipani kuti umwe kuboma boma lakini inosi muzozimezo boma limene choka la MCP kwambiri amatija akuti 10% ukapereka kumeneko anakuza ninwe several times ukapanda upanga zimene motata kutengerani ku court mukapereka mboni kwa basi kwambiri papa nompati vidwa inde ndi ulankhula kuti anthu adziphato kodi simwandiitana kuti ndakule nkhani kwa Malawi sona ine paja uje ndi kunditana kuno interview nemanena kuti interview ikhale yoti anthu akamva apindule nayo tichite add value ku economy akakupatsani business zimayenda kwa amanena kuti tifuna kumwa kuti mapercent anthu zambiri amachula 10% ndio ukauza kuti zimene zinditha ipatsana anthu ena ndio kuti basi udzapeza ntchito ntchito tina timene tinapeza ting'ono amafuna kuti tizagayira ndalama kulephera wagawira ndio kuti ndalama osapezeka oje ntchito zina osapezeka panopo tikungokhala ku office tikungokhala tilibe chochita chilichonse ndiye business yopanga bwanji munthu ndiye ino simu mafuna opereka ife ayi sinimachita nawo zimenezo simchita ayi koma anzana ochita anthu ena alipo amene akupanga andineyo anthu amandiuza in the face kuti ino perception yanu ya business yolakwika business uli konse zikula amazi zimakhala choncho kuti ja akuti pamafunika umadyetsera ine sinimachita nawo zimenezo ngasi anzana amapereka
konse ku opposition ndi kuboma koma zimenezo upange from your own money osati chifukwa choti upeze ntchito. Oh, I see. Ineyo ndimathandiza kwambiri even UTM chipande chimene ndine member ndakhandi kuthandiza. IMCP ona khandi kwathandiza mbuyo time nana ku position koma 5 years simnatha ayi palibe amene anganene zoti napasa ndrama chifukwa chani chinavuta chani 5 years. One ineyo ndilibe ndrama. Number 2 samabwera uzapempha ndrama za above the table koma above the table. Okay. Amafuna zimene nesingapange. Amafuna nya Under the table. Zimene nesingapange. Under the table imaoneka bwanji. Imakhala yoti ngati mufuna ntchito iyo ife tifeze cholowa. Ine ndimakumbuka nthawi nake munthu ena akanandimbira phone kundiuza kuti tikuzokupangira ndi facilitate pali ntchito zina zake zimene mnapanga tenda. Panali ina inali 5.4 billion about zina ziwiri zina 900 million akuti submission yani ioneka bwino koma anthu ena akakudandaula kuti atakupatsa simukapatsa ndrama mamiliyoni anga panali ina ya 5.4 billion. 5.4 billion. Yes. Okay. Ina 900 something million ina about 1 billion. Okay. Yes, munthu wina akanandimbira phone oti sindikuzi phone inabwera unknown. Unknown. Samafuna kuti ndidziwe kuti ndina mutakhala kuti mwagwirizana nazo tikuzokambirana andandichulira anthu ena akamene sindingachule pano kuti mutagwirizana nazo tikuchita facilitate kuti mukumandiwa kuti fani namva anthu kumene kwakudandaula kuti awo lapatsa sangalegere chilichonse asiye ndeni mafuna kuti mwina tikalankhule nawo kuti akuganizireni funa ntchitozo munapanga pidi kuti now machitidwe yotera ya business yabwino ineyo ndigwire ntchito on merit ndapanga submit zinthu zanga bwinobwino. I ticked all the boxes ndapanga sharpen pencil sindadulitse and andipanga assess kuti ndine munthu ndikhoza kugwira ntchito bwino yoti pindulira Malawi andipatse contract iyo ndipange profit abwera zanduze kuti tachikulire tili ndi mafunction ya ndale tukanika kuti tikwanitse kupanga finance mungatithandize. It's an obligation for anthu Malawi muno kumathandiza zipani ndicholinga choti zipanizo zikhale strong kuti Malawi apindulire nazo koma ikakhala ransom ine zimene sindingapange nawo. Ransom ine zimene sindingapange nawo. Pali extortion yakuchitika kwambiri zaka 5 zapitazi. Ineyo ndakhali kuchita business for a long time in Malawi muno. Number business 1989 from nothing to what people see as in car construction which is represented in Zambia even in Zimbabwe. Koma ndakumana ndi anthu oti akhala kuchita business oti anamba business kalekale ndakali mwana school naso mwina nesana bado maganzatha wa Indian origin amene timacheza nawo. I don't know if you remember kuti nali president wa Chamber of Commerce. Yes, I do. Chifukwa cha manager ndadziona na anthu ambiri amene ali serious players mu economy ya Malawi ndakhandi kumana nawo amene akhala kundiuza kuti sanaonepo State House yakuba ngati imene yachokayi ndipo ineyo ni khumbo langa kuti amene akupitawo akuunze zimene zisachitikaso tigwire ntchito tipange build economy. Ine ndimauza anthu kawiri kuti cake imene ili economy ya Malawi ndiyo kufunika tipange grow kuti tsiku lina kumalawi kuno kudzachoka mabillionaire. I'm not talking about kwaja billionaires koma pound billionaires. Tikapanda ipanga grow keke sizachitika. Nchifukwa chake kawiri ni makhala kuba kwake kutani kuti akutisadaone koma chimachitika nchani. Sindinganene ma details. Ma details omwe mnawo. Sindinganene ma details. Koma ma details omwe mnawo. Ndikudziwa zimene zimachitika koma sindinganene ma details. Ndakuuzani kale kuti kumachitika a lot of extortion. Ngati mufuna business iyi muchite motere. Akapereka tipavaso kuti amazidwa zonena kuti payment yanu ilirede koma pofunika kenaka. Would you believe in as I'm talking now? Afuna ndikulisira nyumba abanki koma suti ndrama zimene nakongola senza grenchiro chito government yakawiri panga off for more than a year kanika urati patsi ndrama anthu ena ulipidwa mwina katatu same project no if a project yathu sikulipidwa pali ma contractors ena amene akundandaulira they are not being paid. Why? Samabereka ndrama zimene amafuna kuti wapatse kuti payment ichitike. Zimenezo zinafika poti anthu amene timapanga business ndi compliance. We seriously feel mmene tikupanga business tufuna tipanga profit tipindule komanso
tipereke service yoti kuthandiza Malawi. Panopa timamanga nyumba koma ndayimitsa. Timamanga nyumba kuti Angalumbe. Aboma matakabwera kumeneko amalankhula kuti akambala mmalizani nyumba side ino ni side imene tiona nyumba za quality yabwino. Nyumba za security is it? Yes. Za bomas. Inde. Anakupatsani contract kumeneko. Okay. Tumanga nyumba zoti akabwera ene akaboma amapanga appreciate kuti zinde nyumba zimetufuna. No cracks. Koma kupezeka kuti unfortunately mapembe sisakuteka. Anthu ena amene akupanga nyumba zachisawawa zoti sizinathera 4 months zamba kupanga crack akulipidwa. It doesn't make sense. That means boma lupanga promote road deals to Malawians. Nkhani zimene ifeyo zinatipangitsa kuti business yathu ibwerere mbuyo. Inalipo nthawi imene Nkaka Construction, as small as it is, turnover yake imangwana tikachita convert into dollars about $10 million per year. Panopo turnover yathu is less than $1 million. Very difficult. Timalemba ntchito anthu over 1,000 kumalawi kukakuno. Timakhoza lemba anthu ku Zambia over 400, ku Zimbabwe mina 50. Ku Zimbabwe inatseka. Ku Zambia we withdrew timaganiza kuti kuno Zambia yenda bwino titasintha boma. 2020. Okay. Tinali very sure kuti panopo zinthu Zambia yenda bwino. Ine ndali mmodzi mwa anthu amene ndalimbikira kwambiri kuti DPP atuluke tilowetse boma lino. Chifukwa choti nthawi imeneyo timaona kuti awasa kuchita kusokoneza. Ndipo speech mujanena mujamene alankhula kuti DPP ni DPP yosinthika yatipatsa hope. Akapanga zimene amapangaso nthawi imene anali mboma ndiye kuti palibe chabwino kumalawi kuno. So DPP imene yabwera pano ndi apita Mutharika imene akunena kuti ndi yosinthikayi mukukhulupirira kuti ikuthandizani kusiyana ndi MCP akachita walk the talk zimene alankhula zija nkumachita. Yes. Munamva zimene alankhula amene amalumbiritsa anthu enake ku oziti usanjinga. Kusanjinga. Nali komweko. Abwana anja alankhula kuti dziko la Malawi ni dziko longokonda pa meetings koma osachita zinthu. Very true. And ineyo ndikuganiza kuti statement imene changala namva anthu ena ake amene magwira nawo ntchito ku Minister of Energy and Terminal Minister anandikumbukira because ndimanenaso kuti pamudzi pano makonda pa meetings. And surprisingly ma meetings iwo anthu amboma akamachita nthawi zambiri amafuna akachita kuti alandira allowance. Agwira liti ntchito. Every day akupanga pa meetings. Zimene mwakambira nazo mupanga implement it. I was very happy kuva President akulankhula zimenezo kuti zimene zizitete zigwira ntchito. Ma meetings ndiyofunika. Koma meetings should be structured. Also in 5 days ya week, my meeting is 4 days. Chino mugwira liti. So 2020 simunaifune DPP. Sinaifune DPP. Isiningana amepa. Eti? Agunama kuti ndizinyengerera chifukwa kuti alawamboma. Simunaifune. Chifukwa chani? Nali mmodzi mwa anthu amene ndalimbikira kwambiri. Even mademo amene amachitikachi. Mungapita nawo? No, sinimapita, but I participated in funding. Mapereka ndalama kwambiri. Kunali lole kuno tentana imene anthu amakwera kumalangulira kuno ku Blantyre. Kunali lole tentana ku Lilongwe. Those were my vehicles. Asembereka. Antambo. Atrapenzi. Amene amakhala patsogolo kwambiri zimene zichi. Nimapasa security daily anthu awiri manyumba mwawo. Nimapanga zimenezo. No. Yes, because I saw kuti it was necessary. Zinazofunika kuti zichitike kuti tikonzeso economy ino. Koma mbuyo mwange ndinazoona kuti I was wrong. DPP even the manager was better than our choka. I'm certain. Yes. So panopo DPP ya before 2020 inali ko bwino siyana ndi. Ikusiyana ndi? Ndamene busiyana ndi awa chokawa. MCP. MCP. Oh. Tamene jatu tikafuna choka kuti kugula ma spares or kupita kuchipatala. Ku South Africa. Timango kwenda ndege mabiri. Umaze kuti khadi ikagwira ntchito. Mademo ali ngati? Ndunena nthawi zinthu zimayenda. Okay. Sana ambuchita matema. Okay. Timango kwenda ndege kupita South Africa. Even part ya administration ya MCP zimachitika zimenezo because nakasi forex kulida kalipo. Okay. Timakhoza ngokwera ndege kupita South Africa. Ukwera ndege kupita ku US. Timadziwa kuti ma visa card akagwira ntchito. Koma panopo olaguza banki kuti italowesa mu $2,000 mkhadi yanu ukafika kumene kupeza khadi sikugwira ntchito. Business mpanga banji. E-commerce kuti ubuke zinthu olobuka air ticket pa internet ukanika makhadi akungopanga reject.
any transaction uyamba uza bank, you cannot do business that way. You can't do business. You can't. The economy will keep shrinking. Zimeza chitika the past 5 years. Koma nangasana wake wakamala mkula misonkhana manena kuti zinthu zikuyenda bwino. Amene olankhula choncho akulankhula mandale chifukwa kuti amafuna kuti apitilire. Koma ineyo ndimadziwa ine nakhandukira business nakuzana kuti from 1989. Yeah. Ndiye kuti chaka chino cha 36 nekupanga business. Business number tiwongona kwambiri. Ndikudziwa ineyo kuti zaka 5 izi tazitaya pa nkhani ya business. Palibe chachitika? Palibe. Aumakamba nkhani ya misewu imene achitika kundonga. Concept ya misewu imene chanyakalekale. Mwina imene siningachite claim kuti nyakalekale ukhoza kukhala umene wachoka pa parliament upita ku Germany kulizulu kusika kuchi. Umene ujasindu ukumbukira ku concept ndi yakale. Koma ndizothekaso kuti ndi concept yakale. Koma ntchito zinazicha zimene zochitika zicha. Timadziwa nali board member ku road fund. Timadziwa ma projects amene anali queued kuti achitike. Even funding ya EU ma Japanese yacha zakhalikale. Sindudziwa iwo ma projects amene apanga structure okhandote. Chidavuta njani IMCP kuti zinthu sizinaende mmene munkayembekezera? Ineyo ndimaganiza kuti angaganiza kuti munthu ukhala pa audindo ni nthawi yoti azipeza ndalama zaulere. Okay. Extortion. Yes. That's the word you're using. Inde witanitsa anthu ama business ngati mufuna payment muliganizire kumwe kuti anthu amapereka chifukwa ali ndi pressure akalipira zinthu zimene anatenga bwino. They were under pressure. Ena afended mati kayapanga kuti amapereka kwa ndani? Kwa anthu amene akuwauza singadziwe kuti anthu akende. No, so mungabwere pano usatuza. Yeah. Pali wina amene amayitanitsa wanthu kuti bwerani? Ndakuza ndi uro ineyo. Ndawuzidwa apo koma sindingachule zina la munthu pa. Osimuchwa chifukwa chani? Tifuna tingouza anthu kuti adziwe zimene zakhazi kuchitika koma kuti tambopanga point fingers kwa anthu ayi. Nanga tikapandojira point ndiye kuti tikuonza zinthuzo. Kuli ACB. Okay. ICB sutazidikira nthawi zonse anthu akauze. Akuyena kukhandi intelligence yawo yotazifufuza kuti kuchitika ndi chani. Ndi amaitana anthu a business. Amaitana modzi-modzi amaitana modzi-modzi. Akambala tabwerani? Tabwerani wali mwaitwa. Ndi mali ayi. Ife zimene zitichita nawo. Pangana. Yeah, nimafuna if you can break it down for our viewers kuti chimene chagwetsa ndizi kuti mwene mtsogolo asadzachitenso. Chagwetsa kuti economy inasokonekera kwambiri anthu apaululu kwambiri. Okay. Koma zimene kuti zichitike nkhani ina imene ndikunena ndi imene ndikunenayo. Okay. Musaganiza kuti tikamapanga misewu, umapanga ma project ya madzi, tikapanga airport pakuti amangira anthu chipatala kuti mangomanga kuti anthu adziona zimene zikamena kuti magamula aziyendamo. Timapanga to facilitate growth ya economy. Now, ngati zinthu sizikuchitika bwino chifukwa kuti ndalama zina zikungopanga leak. Because mudziwa kuti ngati contractor wavomera kuti apanga udziwa amene akapangira kuti yesu apindule. Okay. Then in the end amapereka road kwa Malawi. Economy simapindula. Ineyo ndikhoza kupasa ni chisazo nthawi imene nali board member ku road fund. Kunadzabwera claim ngakhale kuti mumandikakamiza kuti zichula kuti inali company ya ndani. Kunadzabwera claim ina yake contractor wina anapanga claim, I think it was 11 billion. Now as long as you need body no, you are not paying this. These are the reasons. 11 billion. 11 billion. Claim yoti nayo sinakuiza nayo. Ni madziwa kuti claim ni nkhani yongoba and the contractor we ulimba ntima ifuna kuiza nayo nake. Ndiye ntanena choncho inalephereka sinalipidwe. Patapita 2 years nadzalandira diary ndi calendar chokera ku road fund. Then naimba phone kwa CEO kumeneko is a friend. Zongo kwambiri nalandira diary ndi calendar. He quickly said kuti nosinga kuyiwala ene, you remember munatipulumutsa 11 billion kwacha. So I want you to know kuti pali ndalama zambiri zimene zimapanga leak chifukwa choti anthu sakuganizira Malawi. 11 billion can do a lot of work. Koma anthu amakhoza kuchita facilities zimene zondiya nzawo andale panga pressurize ma officers ma office ma payments kumachitika. This economy will never grow. And how much business are zimenezo? They will never become millionaires. I'm talking of pound millionaires, kabena billionaires. We are shrinking the cake. That's right, yeah.
idzikula kuti tizipeza pepa kudya sizimatheka zosera zake zimatransmits. China chinavuta cha pambali ya extortion kaliso china chimene chinavuta anthu amene ajawasama panga understand zoti achite mundipangisa kuti nene ma details ambiri yosenonena pano koma the truth is DPP yakale ndanena kuti the economy was better than nthawi iyo kunaliso anthu oti amachita zosalongosoka kumene kuchi koma they knew what to do to make sure the economy should be moving forward. Kunaliso anthu osachita zosalongosoka koma they knew what to do kuti zinthu zichitika koma wow they didn't even have a clue kuti kodi economy ipangana bwanji kuti zinthu ziyende. Let me give you an example. Yes, please. Tavutika fuel, right? Zaka 5 zapitazi. Maga ni ziti 4 zapitazi. Kwambiri wina so 3 zapitazi. Tavutika fuel. Tazambira anthu amakagona ma fuel. Chifukwa chosowa fuel. Umangomva kuti fuel abwera pa. Ndili minister wa energy nayo ndailankhula nkhaniyo sanachoke kuno. And ndinakalankhula ku State House. In a meeting ndi bwana ndi SPC wanthu imene achikosa. Kuti decision imene mufuna pangayi tivutika fuel usokolo. You want to deal ndi anthu oti alibe capacity. Akudula and they are not Malawian. Kusowa capacity kwa anthu amenewo kudzapangisa kuti nthawi imene feliza so forex ko sadzabwesa fuel because afuna zilipi bathu. If you deal ndi anthu oti andi capacity mukuzoma pangana negotiate with different feboma tizakulipira tipasa fuel they will deliver. Anthu sosadziwa kuti kulivula fuel because fuel azibwera mwangongole mudzalipira anthu ali capacity. Koma you deal ndi munthu woti alibe capacity every time adzifuna kuti alipiridwe pajawa amadambira chire siziteka munauza kumene nauza kumene and within 30 minutes I was 30 days I was arrested because they didn't agree with what I said, and very likely the arrest was to make sure they shut me up, but I didn't shut up. Of course, that's what was happening. Okay. So this is not anthu amene avanga supply fuel. Koma I wanted an explanation kuti mabidders are 22 mwapanga recommend or rather akunoki mapanga recommend mabidders what in the pricing ali pa number 12 13 14 odula ochipa kwambiri ali pa number 1 iwa mukapanga assess ali ndi capacity chimene mwasira ndi chani tili ndi information kuti amene mufuna wapatsa makatenga fuel kwawo awawo akadziwa kuti awa mwapatsa without merit sakapereka fuel kwa Ngongole kwa awawo ma suppliers anu unauza kakopata fuel. That's how it works, and that's what exactly happened. Ine anthu amene watata ime pa chilungu kumene uli kambala ni prophet niko ziwa kuti aunene chifajani fana uza kusogolo tikalapata fuel. And nango tuluka mu State House nsana tuke mpanda moja kumene kuchi nalenga phone kwa imbira State Vice President time and age Mariam Mtoda Chidima may he so rest in peace kuti ndifuna siya chito chifukwa cha mmene timonera mmene zimejendera zinthu anandikakamiza kuti ayi musasiya tethathandizana nawo zoti zimene ufuna panga ndikeza kuti zikothandizana anthu because zimene ndiuzira kuti tichite sizingathandizana anthu so usindipanga zimenezo. That's why itavutika. Tichite break pang'ono tibweranso ndinu posachedwapa ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi the Honorable Newton Kambala amene iwowa ndi katswiri ochita business komanso amachita ndale akutipatsira program iyi madzulo ano ndi Rainbow Paints. Iyi ndi program ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times ngati mwango tipeza kumene tathakale mtunda kotero kuti tachiyesa chinthu chamwayi kuti kozokhala limodzi madzulo ano ndi olemekezeka bambo Newton Kambala kata akwe pa nkhani ya business. Tingapange bwanja Kambala kuti dziko lino litukuke. Inuyo mumayenda mwapita ku South Africa, ku America, ku England, even pa South Africa pompa
ukamatera pa warathamu pacha zimene umaona ndi zimene ukamatera pa chilekapa chidatilodza ife njani? Brian, sikulodzedwa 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 sana mizira ulodza komanso ndimafuna ndipemphe kuti musamakakamula umati olemekezeka honorable ukafuna umati engineer okungoli engineer olo kungoli Newton Kambala koma sikulodzedwa mwambo uzithawa za ndalezi so ndikuthawa za ndale ine ndina wa ndale andinugeza kuti nzatilizo chita ndale mpaka na chipande cha UTM sepindulira Malawi fika mbene chimayamba tikamba zimene zichosera wamwe ati antefoso tubwera kumeneko ku UTM kutubwera sinutanda ine pano mwandita natuma koma ku UTM tibwera mwandita ndilankhani ya business ku UTM tibwera koma ndimafuna ndingoya ngafuso mnafuso koma ndimafuna ndine kuti ku UTM tibwera tikamba makakamira kwambiri ndiye ntchito yanga njoka kamira kumene achimpeni munawapeza ntchito yanga njoka kamira kumene ine ndimakakamira munthu mpaka alankhule basi achimpeni amalimbana na galu kwambiri munawapeza anali kuti anali okakamira kwambiri ndiye makedwa so bafusa kuti titani kuno Malawi of course ine ndine engineer sindina wa economics koma chifukwa choti namba business ndi wang'ono ndimadziwa chimene tikuyenda kuchita Malawi kuno kuti zinthu ziyamboyenda bwino I'm sure kuti pa chizungu mmakhala ngumva anthu akamba za balance of payment kumalawi kuti ndi vuto lalikulu pa nkhani ya zinthu zimene timene magwiritsa ntchito zambiri timaita nisokera kunja ndiye kuliso problem ya nature ifa Malawi kuona zinthu za kunja ine taina yake nikafuna kugula abale samalano South Africa simaze kutocheka kuku nsatero khalidwe longo kundogula zinthu za kunja kuononga forex tiyambe ukhala ndi luntha lomonetsetsa kuti zimene zimapezeka kuno tizigula kunkulu komanso anthu amene tiwapatsa mwayo ti atendetsere economy ndofunika ayambe kuganiza zinthu zoti zikuzothandizira kuti anthu ayambe kupanga ma projects amene akuzothandizira kuti kuno kukhale forex njira ina nakhandi kulankhula zimene zimene zaka 20 zakwana even nthawi imene ndali president wa chamber ichi ndimalankhula ndimakumana ndi anthu ndimapanga interact even a professor nthawi imene iwo anali state president pajanali president wa number 5 pano ndi president wa number 7 ine ndali president ku chamber ndinalankhula nawopo nkhani za forex tikuyenera kupeza mwayi woti anthu ena ake amene ali maganizo oti akuzopanga projects oti akuzopeza forex umawapatsa ma incentives kaya ma tax holidays kaya kufuna land ina yake pena pake osavutitsa kuwapatsa msangasanga wathandizo panga process akaidi land project yetu kupanga make sense kutibweretsa kuna forex komanso akamapanga ndalama kuti Reserve Bank ukhale ma policy yoti sanga mapereke mantha kwa anthu a business kubweretsa ndalama zawo kunoko munthu olokhala ndi ndalama mu FCT account ukudziwa kuti ni ma dollars $200,000 koma kuti ugulire zinthu uyamba ukagwada kwina kwake zofunika zithe kuti anthu asamasunga ndalama ku Canada anthu asunga ndalama ku Canada chifukwa choti zinthu kunoko mmene zimachitikira zoti ndalama zoti zili kuno ku Malawi zimaoneka ngati zili kutali a professor nawauza kuti kuti ndidzauza chifukwa choti andipanga accuse kuti problem ino anthu a business mafuna masunga ndalama kunja ndamene musokoneza economy ndinauza kuti your excellency ngati muli nthawi ndikufrozereni kankhani kena kake vuto si anthu a business vuto ndi mapolisi aboma ku Reserve Bank ndalama munthu akabweretsa kuno ku Malawi ali ndi FCT account zabwera $100,000 ati Reserve Bank akupanga decision osamulankhula munthu kupanga convert ndalama zimene zija kungosiya pa percentage kena kake nthawi imene ngati ndikakumbuka inali 60-40 amapanga convert 40% if not 60% osamuza mniwa kwa ndalama rate aganiza okha zimene zimapangisa kuti anthu azipeza njira kuti ndalama zawo zizikhala kunja napatsa example ndiyambe sona chila explain pamenepa komanso munthu akufuna kugula chinthu china chake using forex yake approval ikutenga nthawi ndalama kumanzake zili mu account mwake 3 days munthu amafuna kuti zichitike msangasanga akutaya mwayi woti azipanga ndalama zina because transaction akupangayo afuna panga facilitate ma operations office kwake zimene zizofunika musinthe then napereka example kuti ine ndasaina contract ndamati choice South Africa nakasaina ku Johannesburg anandifusa kuti tsono meta maliza mchonchi
ma sites ali ku Malawi, ku Zambia, ku Zimbabwe. Mungakonde kuti ndalama lizikulipirani kuti. Now that ku Malawi, of course, nofuna kuti dziko lathu lipinduleko ni forex. We agreed. Ndalama zoyamba zinabwera ku CDH Bank. Tinali ndi account ku CDH Bank. Zinabwera $200,000. We had a site ku Bulawayo. Then namuza manager amene mafuna kutumiza kumene kuti ndipase budget. Kuti bafunika ndalama zingati ntchito iyo kuti ukamalize yonse ukapanga hire anthu kumene kokira ntchito. Uzika kula materials konko ukachita high equipment chili chonse ukapanga kumene koko ufuna ndalama zingati anandipangira budget anapeza $45,000. Kuseza kuti side meyo ndimapanga nayo profit ya $150,000. Yeah. Tikakhalukula kwira ntchitoyo. Nafulumira pita ku CDH Bank ukanena kuti muthandiza $45,000 ndapanga explain kuna bwino ndi site Bulawayo. Anandikati anandizodai sizingatheke. Pakapaka mutapanga formalize business yanu ku Zimbabwe. I said no. Ndilibe intention yoti ndipanga formalize business ku Zimbabwe kunditalikira. Ku Zambia ndapanga formalize. Koma mtupu to refuse ntchito ndizo ndipanga nayo profit ambiri koma so this economic benefit. Ndavomera side yo ndikapanga. Mundipatse $45,000 anakana. Koma ndalama zili mbanki momwe. Zili mbanki zabwera alandira. Then nafusa kuti chifukwa chani kuti alizo banki sangavomera. Now that mundipatse dzina la munthu. Reserve Bank ndinamphwe naye. Anandipatsa I called Reserve Bank. Nalamphwa naye munthu anazoti no that's nonsense. I think sakupanga understand amene. Koma tadikira ndi 5 minutes nikuimbira ndapanga check mina ndula kutsandira. Within 5 minutes munthu amene anandiimbira. Anazoti sorry Mr. Kambala ndizona sizingatheke. Unless you registered with Genesis Bank. I said, are you serious? I said, yes. So, nipanga banji panopo ndrama zabwera kale. Anonzo disituzo kumpanga banji. So I said, in that case, nipita pa ziboliboli. Inuyo mudzio kuti kupali black market ya $1. Nikagula, of course, nikagula modula. Nipasa munthu apite ku Zimbabwe kuti likagwire ntchito kumeneko. Kuti ndrama zimene zili mu account izi zikhale asset, ndizipanga convert zikhale asset ya Malawi. Tinagula $1. Volleyball. My manager, who is my brother, anapita ku Zimbabwe anakagwira ntchito. Titamaliza panachitika soma measurements pamene ananonjezera another $13,000. Mwini wako ntchito amali choice. We made very good profit. Ntatero now that is a bank kuti panopo ndiauza kuti next payment ibwerere ku account yathu ya Zambia. Tinambo tumiza ndalama Zambia. Mmene mamaliza project nali ndi $1.4 million ku Zambia. And in mauza la mtalika kanimene. Kuraza mtoke nawo ni $1.4 million ku Zambia. Imedi mafuna ikanakhala ku izithandizira kunoko pang'ono. Koma problem ndiyoti audience wa business amafuna ndalama zake yakhe nazo pafupi. Now, ineyo ngati ndalama zanga zimene zili ku Canada zimene ndiona kuti zili pafupi ndine. Ndike ndalama ku Canada sidika kuno. Faza kuno zimoneka patali. Yeah. Tawe mena maphunzira ananga school ku Australia. Ndapulumikira kuti ndimasunga ndalama ku Zambia. Akafuna ndalama ndimakhoza ngolemba email. Within 3 hours my son will tell me ulo ndalama zikazafika $30,000. Ku Australia. Yes. Pomwe kwa mapangira process kuno even $1,000. 4 days ukwenda ndi 5. Zinthu zimene zofunika zisinthidwe. Pakale ma policy yopangitsa anthu khanikirako lako choti azisunga ndalama ku Malawi. Ndiye kuti even anthu ena amene akuchita business ku Zambia koma ali ndi timarutsi tawo kuno pang'ono azibweresa ndalama kuno azona kuti kuteko bwino sunga ndalama. Zachangu zimachitika ku Canada kusiyana ndi pa Blantyre. Inde ndiye munthu wa business alibe nthawi tu. Amakani kudikira. Amakhala frustrated. Amakwiya. Zosere zake amapanga decision. Okay. Mwina munamvapo kuti anthu a business amapanga transfer timatijani amapanga business yomapanga ukula tu paniko kumbuka kuti mali transfer jani. Amapanga maujeni madilu yoti akamapanga ma transactions ya international. Ama transfer pricing na kumbuka. Okay. Ama transfer pricing. Yeah. Transfer pricing imachitika chifukwa choti anthu afuna sungeko ndalama kwina kwake. Chinthu choti pokugula kumene ukagulako kuti chibwere kuno ku Malawi chili $5. Anthu amakhoza kuchita price $8. Kuti ndalama zina asunge konko. Amapanga create ma sister companies kumeneko. Koma utakhala kuti kuno ma policy ali bwino. Palibe chifukwa chopanga zina. So vuto likuti vuta kuno ndi ma policies. Ma policies. Nthawi poti ufulumira. Kupezeka kwanu ku inauguration.
yapita mutharika kwa utsama zokamba ku chipani chanu cha UTM nangasema ndina UTM kodi ndina UTM yeah zinakhala bwanji opeseka kwa ine ndekha kapena onse UTM inuyo ine ndekha ndikukamba zayi fama bwera pano ndino sindesi ngambe ina amene sana yeah koma nangasindofuna ndimvetsetse mvetsetsana ine ndekha kapena onse inuyo anyuto ni Kambala umapiri pachigwawo adzuka bwanji akunena kuti chani anthu akuti mwakapezeka ku bwanji kumene chifukwa chani anthu amona ngati ine sindinopita ku national event ndaitanidwa andi amanditana pa level ya boma osati ya chipani ndaitanidwa kuti kuno kuli inauguration ya president elect tufuna kuti muzakhale nawo ndi khadi Mr. and Mrs. Kambala ndimene otani ndikane ukana kurizona kenena kuti chani. And for your information, I had lost a mother by 18 mwezi wata. A president yanga Dora Kabambe anabwera kumaliro nakhala ulimodzi. Timakambirana kumeneko. And anandozoda apa nopo we are talking in that DPP kuti tizigwira ntchito limodzi kaya ndi ku parliament and so on. Akabambeyo? Yes. Kukuza nini? Kunduza ine. I said, oh, this is a very good development. I'm very happy about it. Nde ine ndibwere kuno ku Blantyre ndandira card yoti ndipite ku inauguration. Basi ndikane. Ndilicholekezo panga sabotage zimene a president anga akukambirana na DPP. Anthu ali ndi relationship yota akukambirana. Basi ineyo ukana kusingabwere kumeneko. Akabambe atakhala banena kuti adakuzanza. Of course. Okay. Mwapita ku stadium kuja ndi akuti mudathamawo kumeneko. Akuti mudathamawo akabambe nawo zaini. Kuti tigwire ntchito nda DPP. Koma anthu sana ndimvere. Imene munayankhulati ku stadium. Akutewe. Yeah, koma zimene zinakhandi kukamba koma ndikayika ku stadium nakamba. Omakhamukamba. Nakhandi kukamba. Koma ku stadium akuti wina adakumvani mulankhula. Osati kaya mayankhula pawere sina da puti osati kuja no stadium. Okay, mwakhamunena kuti nakhandi kunena kuti ja nakhandi kunena kuti mmene tikuonera panopo ifeyo chaka chino si chaka chathu ife UTM and ndi manena kuti pali zifukwa ziwiri before polling or after polling. No, before polling. Before polling a number February. Okay. Ndine advisor wa a president ku UTM. Okay. So pali nthani ake mene naitanidwa ndi bwana ndikamati bwana tunena Akabambe. Okay. Kuti ndimakufunani nikhozobwera ine kumene muli ndinauza ndili kumunda ndili nkamunda palozupa. Okay. Fumba farm ndi anandizo ndapatsa ma directions anabwera anzandipeza kufamuko. Okay. Ndana ndifuza kuti mukanza titani pandale ndene nauza kuti pa chilungamo chake mmene tilili panopo 1 tilibe ndalama zoti chite campaign 2 anthu ofesi napange ma structures pa grassroots adi mavoti amene amakhala committed kuti mavoti mukhozowerenga kuti mavoti awa ndi athu amakhala ochokera ma structures tilibe ma structures ma grassroots pazifukwa ziwiri zimenezi chaka chino si chathu koma niyo ndikakuyang'anani ndikuona munthu ku State House not as a gardener koma ngati president then ndiona ngati kuti tipange define route ya definite kuti ndimupita ku State House koma tikakhala nkumaganiza zodzinamiza kuti chaka chino ndizotheka tipangitsa kuti ino ku State House mudzafikako ndiye ndimafuna ndikuwuzeni kuti since mwandifunsa an honest answer pangana line ndi DPP because ndiye chipani chokhacho chimene ndichiona ku opposition chimene chingathuwi na chisankho pa zipani zonse za opposition pangana line muze mtundu wa Malawi mukangopanga choncho anthu adziwa kuti we are being serious ife as UTM akhala ni sympathy yotateta thandiza anthu apo rebuild chipani akambotithandiza tizipanga ma structures kuti chipani chikhale strong in readiness for you to fight better in 2030 now zimenezo. So nthawi imene anandiuza kuti koma panopo ine simaganiza choncho I'm thinking different and then now it's fine ndikupanga ni support ngati pofika mid June tingapeze munthu wina wake wa serious odali ndalama nguti patsa $10 million nikhozolimba mtima kuti ndiyese ndalama zinazo zitipatsa anthu apitaka ma structures pofika September tikali ma structures yoti tikhozomadalira zina tizipangira misonkhano then we can try kuti tione tikhozopanga bwanji koma in the business of anybody giving us drama substantial amount bwana sizingatheke. So since sinagwizane
nauza kuti aparasiyana maganizo sichidani, no hard feelings. Koma every time tikakumana ndizokumbutsa ndipona khani kupanga choncho. Ndiyezo zokambirana awiri kufamu zidakapezeka bwanji kugulu. No, sini makamba ndi okhawo. O makamba ndi ena. Makamba so ifini ndi ena. Kumauza? Kumapempha kuti gentlemen. Okay. Tindi mangala ino. Kuposuda kunali maliro mwina mnamva ya Raf Kamoto. Yes. Raf Kamoto is a friend inabida ne kumatana. Yeah. Nichula dzina abamba okafuka sinkani yovuta. Napeza a vice president down ku South IUDM Richard Makondi. Ndinza twinange timamuti Moses Mtakoma. Akucheza na join anakhala. And my first question, because of the concern I had, inali yonena kuti kodanya matai. Are you serious if you did talk with Sango? Why not just assist ABM? Because problem it ina ndioti tikupanga gambo. Some of us are business people. Boma lili boli kapitilira, forget about this economy. We are taking a big risk. Taking what is this in the bomb. I don't know that don't worry, if we know what we are doing. Now, so why do you think ABM service is a 50+1? Ine ndikamaenda ndimakondo ima peza ndoda kudusa zimba majeza nawo. Kuima pena ndipeza kulisa mbatata ina kulisa nkhuni. Ndikamajeza nani mafuso ndomugazo zotani pa 16 September ikubwerayo. Ambiri amanena kuti ife tufuna ABM. So we should not take a chance. Now zaso zimene. So ndi mauza abwana okhawa. Okay. Koma abwana wachifanyoti of all the people amene nimeona kuti ama ndipasa ulemu kwambiri. Komanso tikamala nkhulana bomasuka. Siku liloso iwona amene anandimbira kuti ndifuna ndikuoneni. That's why ndimala nkhulana kwambiri sandatu. Ndiye opereka makadi. Apereka bwanji kwa inu kadi osapereka kuchipani. No. Kadi imene anandipasa ndi Mr. Saonda anandipasa as a friend. Okay. Saonda anali ku UTM. Yeah. Mbuyomo. So I think amagazo zoti mwina ine sinandira kadi. Okay. Anagazo ndibweresera kadi. Koma kunaza vezeka so kuti achipani nawonso anapanga arrangements yoti atitane as UTM, including Akabambe. Sindudziwa zakabambe. Okay. Why I'm saying sindudziwa zakabambe is because pali message imene anandilembera analemba Akabambe kunena kuti alandira kadi iwowo ndi a secretary general. Koma kadi yo yadzerera kwa munthu wina wake wankulu. Okay. Osati wa DVB koma. Okay. So that I did not ask to talk about no kantawira ndiyadzerera kwina chifukwa I didn't ask. Yeah. Because inena dzamva kuti panali tuma arrangements yoti anthu awapatsa makhadi. Ndiye Akabambe anabwera ku inauguration. Anabwera kumasina kumana kumene kuja koma munthu wina akanandiuza kuti actually magamoto yawo panja paja anayika panali gamoto yanga ya Akabambe ndi ya Dr. Ntumbuka. Yeah, so anabwera na. Anabwera ku inauguration inu advisor wao simuna kumana nawo? Sina kumana. Bwanji. Agulija linachuluka. Koma nala nkula kumene kuti I wouldn't be surprised kuti Dr. Akabambe alikuwa fana norandira kadi. Nala nkulaso tamina mani panga interview. Muli ndi any decision mina ili nthumba pakana lipa. Yosiya UTM ndikukalo wa DVB. Brian. Ine tusindine munthu wazipani. I'm not a party's person. Si munthu wazipani ne. Ndilibe intention iliyonse yochoka ku UTM kupita kuchipani china. Because sindine wazipani. Kwa mbona kuti your cause. Ni mapanga. Your cause ndi your feeling cause ndi DVB. Ni mapanga zinthu za dziko so yangana chipani. I'm involved with UTM because UTM was born in my house. Osakhala chifukwa choti ndinokonda zipani. No. And actually, for information, after the convention, Akabambe anandipeza ulilongo. Anachita so ndibira phone ndimufati kumana. Titakumana. Anabwera kunduza kuti tabwera convention then wafuna tilimbikitsane. Ndi information kuti chipanichi. You are one of the founders. Ndi malemu SKC. Ndiye muziyangana kuti ndi mwana wanu chipanichi. Don't drop your son. Because if you drop him, afa. Now that musakhala magenzo dina nikhozo chita drop. Inuyoni kuthandizani all the way. The only time when nikhozo zipanga distance also kuthandizani ndikona kuti mambo chita zosiyana zimene tinkakambirana ndi Saulus. That's what I assured him. Ine sindingachoka ku UTM.
ine sinimapanga za chipani. I'm involved with UTM because UTM was born in my house. So for Solanga Lodi, has there been a time you have considered leaving UTM kupita ku DPP? For muone kwa DPP mumvana. I can't consider kupita ku DPP. You can't? I can't. Ile UTM ndakuza nikale kuti sindina wasipani, so I cannot go. Kapena mwina ngongole muli nazo zizukusa kutsani ndiye muone ngati mukhoza kupeza nitendere ku DPP. Simwanena noka kuti muli ngongole. Of course. Aufuna kukulitsa nyumba. Of course. So you are under pressure. Yes. You are under pressure. Yes, I'm under pressure. And pressure is not kuti singatulipira ngongole. Okay. Koma kuti ndiganize lero kuti ndichite sort out ngongole, the business will stop. And haluza ntchito. So I'm treading very carefully to continue. If this administration imejoka imapanga continue, I was going to make a decision that ngogulisa zina tilipira ngongole and sit down. Ndio utantangana so ntchito. Okay. Which I don't want to see happen. Kuli anthu amene awapeza live yawo kuchokera ku business management line. Issue yonena kuti nani kuzopanga consider pita kuchipani china chake ka DPP. It's unfortunate people can think that way. Ine sindina wasipani. I'm involved na kuzana. Unasema kuti basi yani manyamula anthu kumene. Oh yes, anandipempha nyamara wina kwa UTM. Anandimbira on. Why UTM? Yes. Anandimbira on. Why UTM or DPP? No, why UTM? Okay. Anandimbira on Thursday. Yeah. Kuti andimbira uje ya DPP. Kuti dathandize basi ya UTM. And the time eneyo ndadzamva zoti uthandiza kwake amafuna kuti achite higher. Okay. Because kuna ndikuona mapita kwachita higher. It was very expensive. Okay. So I told them kuti no because walola they can get it and go to fuel. Mind you, in the background ndudziwa zonena kuti abanana nduzo kuti palizokambirana zinaza. Okay. Ngati munthu zimene sana kuze nduzotani. No, ananduza working relationship. Okay. He was very open. Okay. And the anachura so kwambiri kuti mu parliament utazikula chiro limodzi. Okay. Yeah, so I was very mindful kuti ndikuyenera so panga facilitate zimene akwambira na bwana zokuti zienda bwino ineso ndikuyenera kuchita kanthu kuti papezeka mwayi hotel. I see. So ndamuza munthu uyu kuti anona ukhoza wauza kuti basi la available angosira fuel. And basi inabwera. Inatenga anthu a DPP. Chifukwa imene nso akuti ndinkhani kuchipani. Ndadabwa ndayiona pa internet. Mwayiona pa internet. Munthu wina akakulankhula za chipongwe kuti basi mwapatsa DPP pomwe ife tamene mapanga campaign basi isimaoneka timachituka panga haya mabasi kwina. Ndiye ndachiona chimene munthu wina akarantumizira. I was very shocked and surprised. Basi yonjano. Ndiyanga koma it's branded UTM. Okay, basi yonu nja UTM. Ownership ndiyanga. Okay, ndiyanga. Bus is mine. Imakaunyumba kwanu. Imakaunyumba kwangu area 15. Okay. It's my bus. I branded it as a contribution. Okay. The UTM is color visible. I see. Tizipanga facility maendeleo anthu. Okay. And zimene zinapanga kalikale ndi SKC. Okay. And the suit gamo limene napanga brand UTM ndiyo kai. Paliso magamo toyena. Mudapereka so koma tenti kambeza basi. Okay. So nitaona chituzi chimenecho. Ndachipanga so forward kwa Anjawala because amene analemba ndiwa media and amene amapanga head media and Anjawala. Ngati national publicity secretary. Ndapanga so forward kwa president yanga akapande kuti aone because I was very surprised because for me I didn't see anything wrong and until now I don't see anything wrong. Okay. So answer imana ndipatsa Anjawala sanga yongo this boy is being over serious. Then I said, but he reports to you, so you need to manage this. And the issue here, sio yamba, wakala kubwera ma documents and tumenewa inserting me. We are in February. And inakanupanga forward kwa president zimenezo. Ntabanga choncho anatumizira ma screenshot Anjawala ya what he was discussing ndi Nyamatayo. Mpaka na Nyamatayo anachichotsa. Because he was rebuked easy kwa chilanji. Because basi takatubirisa ntchito nthawi ya campaign. And it's true. Even kumakuicho stop ya kabambe basi mapezeka. Ndili ndi mufoni yanga muzi tools zote anthu anditumizira ifoto anatenga basi. Nkulemba message yonena kuti zikoma kwambiri basi athanza kwambiri campaign. Then somebody is saying kuti basi sina available. It was shocking. Okay. And the message ina imene analemba Anjawala sincerely kumulembera Nyamatayo yonena kuti zinangokhala kuti akambala akamathandiza chipani sakwera pachulu. Otherwise, basi takati we use and amatenza so into. That's what Njawala said. And I have got that message. So namuza Njawala kuti zinthu izi zikamachitika ine ngati munthu because maganza kuti mwana wangu mtu mandini. Ndofunika zinthu zipanga manage because if it continues
ine ndimangati kuti anthu ena aka media nkwayika so mu UTM kuti azindiyankhira ndekukakhala phokoso limeneyo tipanga split chipani. That's not right. And Njawala agreed with me kuti zisafika pamenepo. Zidamveka kuti UTM ndi DPP amakambirana mpaka usiku mmamawa. Zidalephereka pati chidavuta ndi chani? And were you part of that discussions? I was not part of that discussion. Okay. And anthu amene amapita kuma discussions yoti mavanga mphekesera sitimadza kuti ndinani. Okay. Yeah, like I told you, kuti I don't have a position kuchipana apart from kuti ndine advisor. Ndi mpando nditu. Yeah, mpando meyo is not constitutional. Okay. Actually mmene timauza adangokumvera nchisoni. Sindingadziwa ngati kuti adangokumvera nchisoni kuti alanga munthu achilokhalira lopanda mpando. Sindidziwa ngati inali nkhani yotimvera chisoni. Okay. Koma otherwise mmene amatichita approach kuti tikhale ma advisors. Ineyo now actually it's not necessary to panga formalize. It's not necessary. We will be advising you. Okay. Or tilapanga chudo with my advisors. Okay. Wana banga insist kuti afuna pakhale council. So this council is not constitutional. So that's why I'm saying kuti ine ndilibe ndoli once. Okay. So I cannot blame anyone. Munamva kuti chidavuta nchiyani. Chifukwa kukambirana ndati DPP kudalipo. Kunalipo kumachitika. What went wrong? There was no reason for me to be claiming unufuna report. It was not necessary. Inu munamva kuti chani? Nobody had a reason yo mabwero mazapanga explain wife. Inu munamva kuti chani? Auje agamba. Zajani. Kuti why did the negotiations fail? Honestly, I don't have substantial issues many number kuti zinalepheka motele timava maphekesera ngati mene mavera ino. Aina sinamve mphekesi. No, sizingateka. Report. Sizingateka. Timava mphekesera kuti amakoka nakupana koyambirira ndimamva kuti fair UTM kuti nkafuna takhala fair patsogolo. Okay. Zimene zozo zita challengeedwa for my reasons zomamva, right? Zinazapezeka kutamba kwambirana nkhani ya running mate. Kuti mwina tikhale running mate. Ndiye pamene poso ndinamva kuti panadzavuta ndadzamva chonchi. Then after that I hear kuti ya DPP anapanga offer kuti banji tidza kupanga consider second vice president. So if ena no, that's too small. That's what we hear. Koma I wouldn't want kuti ndikamala nkhula pano kuti anthu atenge kuti zimene zinachitika nikhandi kunama so ineso ndimapamphekera. Nobody came officially udzandipangira explain kuti kuchakutenda kumotera. So it's unfair kuti nditenge izizo kuti zimene zinachitika. Amayi makuta ndanzana. Ndijamwali anga mnachi. Iwo ndada chidobo payonse. Ku inauguration kuja. Ya DPP. Ya DPP. Zona linaona. Muendera limodzi. Uendera limodzi wantu. Ulendo. Sende alowa sana lo. Ineyo sana ndiuze kuti alowa koma nangu waona kuti avala and I had no reason kuti ndifunso lifane mapanga choncho. Ngati alowa DPP palibe amene angapange blame apanga chisankho freedom of association. Okay. In the last year ndapita ku mulakho alomwe munthu ine sindile mlomwe tine mchewa 100% koma nandiyitana ku mulakho last year ndapita ndinasoketsa so cha mulakho chimene navala kupita kumeneko and this year atakhaura ndiyitanaso ndivalaso cha mulakho. Okay. Ndipita. Okay. Koma sindingalowe mulakho fa sindile mulakho sindile mlomwe. Now it's unfair ineyo amakuta sana ndiuze kuti alowa DPP kuti zine kuti alowa DPP. Why should I do that? Achabe. Koma ngasama amane kuti ndache mwali anu. Ndache mwali anu. Anthu amane ndache ndi ari mwatsogoza amayi makuta kuti ndiopezani. Ujeni saonda anthu samane kuti natsogoza ndini. Akutero amane na choncho. Amane na choncho. Koma the truth of the matter is I think somewhere in January iwo amakuta even saonda ndi munthu wina wankulu sinimuchula anandiuza kuti afuna pita kuti DPP nawo zati ya munthu wina wankulu sinimuchula ko simuchula musandivutitsa attend fotokoze simati nthawi ya koma muchula anandipeza kunuza kuti afuna pita ku DPP napemba kuti please don't. Okay. Let's grow this party. This economy will need zipani mwina at least 3 zandale zikulu za serious kuti ena akakhala mboma ena azitsutsa for checks and balances. So mukapita ku DPP that means you are killing UTM. Let's build our party. That's what I told them and anandivera sanapita. After some time mbamene nazalanda ka message tsimuna lake mina parapita so 2 months or 3 months
saonda ananditumizira ka message kuti I was under pressure, I had to go. Ndiye pano kunapita ku TPP. Koma amakuta sana ndiuzi. Kule anthu auta uyenda. Kuti ayi akabamba achoke iyayi pa president pati tiunike ponso akulozanisa mchalai. Kuti mukwatu makho ndi. Ineyo tu anthu akuzilankhula zambiri zimene angafune, it's fine. Akuzilankhula zimene angafune? Alankhule, it's fine. As long as I know kuti zimene zosindikupanga. Imene mwaimva mukuidziwa? Naiva. Okay. Because akumalemba even budget pa group ya WhatsApp. Oh, okay. For your information, last year tango yo convention panazambo kambidwa nkhani zonena kuti anthu ambunyinyirika aitala kwitsa munthu wina wankulu simuchulaso anandiimbira fono ndoza kuti kunoko anthu they are actually trying to assemble nicho ngeyoti pakhale motion yoti apange impeach akabambe. Now zote zimezo ni savaso ngakhe kuti neni libo ndindo mdivere nisamva tupita ku general election mukambo banga zimezo mbanga disabilize Japan. I don't want to hear that. And ngati munthu ameneyo panopo mende kulankhula akumva akumbukira ngati atafuna akuzone kuti ndine ndina zimenezo. I told that person kuti ndisamva nkhani imenezo zoti muzikamba zoti mufuna panga impeach akabambe muchita disabilize Japan tupita ku convention kuja ni ku general election zimenezo sachitika ine koma president wa UTM mumaufuna muda akayimira ku Nzuzu. Ninkaufuna nthawi imeneyo chifukwa cha mumaufuna ninkaufuna nthawi imeneyo dikirani kapena ndikupaseni background atibe nthawi ya background. Nthawi ya background no ndikupaseni nthawi ya background itibe akambala nthawi yatithera. We are almost an hour and more. Koma ndikuuzeni kuti nthawi imene ndinkapita kukaima nawo Solanga straight nthawi imene ndinkapita ku convention Solanga straight president wa UTM mumaufuna abe mpaka pano, yes or no? Ndapanga express yes or no? Ndapanga express mungo ndiyaka fusoli sindiyankha okay. Mukamafuza choncho chabwino nthawi imene ndipita ku convention ndakaima nawo position ya president senza kuti maufuna u president kwa panopo singafune pali munthu wina wake ndikufunanji ngasakuti anyamata auyenda midzimu ndiyanu ndamva zimenezo koma for your information I don't even know anyamata amene kuti ndiyani. Okay. Sindikuwadziwa. Okay. And anthu ambiri amene akulemba ma WhatsApp group khani imene imunena ndimatenga manambala yawo kuti ndapange study ambiri akupezeka kuti anthu abwera ndi akabambe poswedwa kuchokera ku TPP. They are loyal to akabambe, not the party. No, and ulankhula kotero afuna upanga disabilize Japan. So the other part of my question. President wa UTM maufuna be today. No. There's somebody there who I'm supporting actually. That's why ndakuza ndikuti last year anthu anandimbira phone kuti afuna apange impeach akabambe nena no. Okay. You cannot do that. Nikana kuti until today nikakonda akabambe ajoke nikanatengera kumwayi manene. Okay. Kuti apange impeach. Okay. Ine sitipa pakazotero. Look, my brother SKC amene nakachita negotiate kuti abwere ku Japan chili pa formative stage azakhale president ndine time imene ine ndili interim president wa Japan. I negotiated. People like Kwesi Susa know this, Joshua Valera know this, anali ma proxy ya Saulos tisana muchule kuti tugenda ntchito limodzi. Amabwera ku office kwanga tikuma kapitanzi mese even her excellency Magi Kamoto my marriage lima amabwera ku office kwanga Malemu Rafu Kamoto amabwera ku office kwanga tikuma kambirana chipani chili pa formative arrangement. Kumeti makambirana ma issues on how we are going to move forward. So you're not going to no. Ine ndikana khala munthu wokonda power ndikana khala ndili president wa Japan uyambira kale because even SKC amabanga insist kuti ndikale president. It was me who said no, I'm a businessman. Okay. But I know kuti zimene mafuna kuti zichitike Malawi muno amene mungapange bwino kupambana so ineyo ndinuyo. That's why nakupempha kuti ukhale mtsogoleri wa Japan. So ndikana khala munthu wokonda ujeni maudindo ya ndale honestly singana nina kuti SKC akhale president wa Japan. Nthawi yatithera tidakuita nani kuti kambe kwambiri za business. Yes. Udali kungochita ngasi sungangochoka munthu. Sungangochoka. Inu ndi wandale. Mawu anomaliza tili ndi boma latsopano, tili ndi president watsopano. Mwalangiza zotani and what will be your parting shot tonight? Muyangane kamera. Ziko kwambiri. Tsopano nthawi ndikuza kuti atha. Pone wafuna ningonena kuti za business ito apasina kuti mokwanira. Ineyo ndikanakuonda ndi mokwanira.
anthu tilankhule nawo Tayankhula mokwanira. nicholinga choti apange benefit nkhani ya business kula anthu ambiri amene sakugwira ntchito m'Malawi muno amene tidati zilankhula nawo monga amene munanditanira kuti abwera ndikambira nebo za inu moyo wanu ndi nkhani ya business tikanalankhula kwambiri za business pano anthu ambiri akanakhala inspired and see kuti akuziyamba ma business ngomachita ma business kuli vuto anthu ambiri amene amafuna atachita business amanena kuti sangambe business chifukwa kuti akulephera kupeza capital chifukwa choti amaganiza kuti capital kwene kukhala ndalama zambiri koma business anybody akuziyamba business oloni 5,000 wacha grow that business pang'ono ine nthawi imene mamba business 1989 ndinalibe chilichonse background yathu ife as a family we come from a very poor background koma panopo as I'm talking banja lathu is transformed and zinapanga transform because tinapanga appreciate kuti business munthu ukhozopanga ola ulibe ndrama all you need to do is upanga business oti kudziwa kuti ukhozoikwanitsa uyamba pang'ono ngumapita chitsogolo and ndikamapanga zimenezo economy inonso ikhozopanga benefit chifukwa tipanga create anthu oti azipanga business ambirimbiri amene m'malo moti boma lizayang'anira kuchipatala ndi zinthu zina iwo aziyang'anira boma pokhoma misonkho ndiye kuti economy yambo pita patsogolo ndikanakonda kuti interview mmene munandiuzira kuti zakamba za business tikambira kwambiri nkhani zoti zipange inspire anthu amene akusowa pogwira kuti tsiku lina adzapezeke kuti nawonso achita business muzapanga employ anthu ndakuwuzani kuti nka construction panali nthawi mapanga employ anthu opitira 1,000 m'Malawi muno economy mapanga benefit kwambiri onsewa makhoma misonkho ena anamanga manyumba chifukwa zimenezo nthawi imene timachita business uzambia ndinatenga anthu not less than 100 ochoka kuno ku Malawi ndimapanga justify pa border ndikamapita wapangira ma work permit koma cholinga changa chinacho ndipo ku Zambia masala ndakuluakulu akalandira masala akuluakulu akwanisa kumanga nyumba kuno zimenezo timapanga chifukwa chofunitsitsa kuthandiza economy ino so panopo as an appeal administration imene yangolowa kumeneyi boma la Nyuwaneli ndikupempha kuti tiyesetse tipange rejuvenate this economy ma business amene anatsala pang'ono kuchita closing ngati business yathu ya Nkaka construction ayambireso kupanga flourish ayambe kupanga employ anthu ena ambiri ayambe kupanga encourage anthu ena kuti akhozita business Nkaka construction ili ndanyamata ambiri amene anagwira kuchita ku Nkaka construction pana kupanga rani ma business opasa chidwi zimenezo zimachitika ngati economy kuyenda bwino ndingakonde kuti ndikuonera zimenezo ndikuyamikeni kwambiri engineer Newton Kambala titakwita nani kuti mubwere mwatilemekeza kwambiri zomwe kwambiri Brian pamene panso ndiye pa mapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive mprogramu iyi ndinali ndi engineer Newton Kambala amene amayendetsa Nkaka construction company komanso iwowa ndi advisor presidential advisor ku chipani cha UTM ndine Brian Banda malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano and goodbye. Wow, I think K-Pitch looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, bent orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal.